សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងវីដេអូនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញទាក់ទងជាមួយនឹង rotating machine ក្រោយពីយើងបានបញ្ចប់ជាមួយនឹង electromechanical energy conversion សម្រាប់ rotating machine អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចនឹងឃើញទាក់ទងជាមួយនឹង motor ហើយនឹង generator ដែលទាំង motor ទាំង generator គឺជាការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង Faraday law ដែលនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹង electromagnetic induction គឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសមីការមួយដែលយើងឃើញ induced voltage E គឺស្មើឲ្យ d lambda ចែកឲ្យ derivative នៃT គឺជាបំរែបំរួលនៃflux linkage ធៀបជាមួយនឹងរយៈពេល T ឬក៏ខ្ញុំអាចសរសេរបំបែកមកវិញគឺស្មើឲ្យ n នៃ d phi ចែកឲ្យ dt គឺជាបំរែបំរួល fluid នៅក្នុងមួយរយៈពេលនៅពេលនោះគឺយើងនឹងទទួលបានជាមួយនឹង induced voltage នៅក្នុង machineដោយអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងសម្រាប់ transformer ដែលយើងបានឃើញរួចមកហើយក៏បានប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងសមីការខាងលើនៅក្នុងការបង្កើតជាមួយនឹងតង់ឆុងដូចគ្នានៅពេលដែលខ្ញុំមានជាមួយនឹង AC flux ដែលរត់នៅខាងក្នុង core គឺយើងមានបំរែបំរួលនៃ fluid ធៀបជាមួយនឹងរយៈពេលTដែលសម្រាប់ transformer នេះវាគឺជា machine ដែលជា static គឺវាអត់មានការបង្វិលផ្លាស់ទីនៃផ្នែកណាមួយនៃ machine នោះទេក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងនឹងឃើញសម្រាប់នៅក្នុងមេរៀនបន្តនេះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង rotating machine ឧទាហរណ៍យើងមើលទៅលើ DC generator សម្រាប់ DC generator អ្វីដែលយើងឃើញចំណុចសំខាន់គឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង field system អ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយអ្វីជា field system ដែលសម្រាប់ DC generator field system ដែលយើងមើលឃើញគឺវាស្ថិតនៅជា stationary គឺជាផ្នែកមួយនៃ machine ដែលអត់វិលទេដែលយើងហៅវាជា starter ក្រៅពីនោះយើងមានមួយផ្នែកទៀតគឺជា set of coil គឺជាបណ្ដុំនៃខ្សែឬក៏បណ្ដុំនៃរបុំគឺខ្ញុំសរសេរជា collection of conductor ឬក៏ខ្ញុំសរសេរជា set of coil ដែលផ្នែកនេះវាគឺជា armature ដែលយើងបានឃើញម្ដងរួចមកហើយដែល armature នេះសម្រាប់ DC generator វាដើរតួជាអ្នកទទួលខុសត្រូវឬក៏រ៉ាប់រងជាមួយនឹងចរន្ត AC ហើយដោយសារ field system វាគឺជា stationary ជា starter អញ្ចឹងមួយផ្នែកទៀតដែលជា armature វានឹងដើរតួជា rotor ជាផ្នែកដែលបង្វិលតាមរយៈកម្លាំង mechanic បង្កើតវាអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានកម្លាំង mechanic បង្វិលគឺយើងនឹងសង្កេតឃើញថាមានបំរែបំរួលនៃ fluid ធៀបជាមួយនឹងរយៈពេលបានសេចក្តីថាយើងមានកម្លាំង mechanic ដែលធ្វើឲ្យបណ្ដុំនៃ armature ឬក៏ជា rotor ហ្នឹងចាប់ដើមមានចលនាវិលដែលវាធ្វើឲ្យមានបំលាស់ប្ដូរនៃ flux ដែលចុងក្រោយទើបយើងសង្កេតឃើញមានជាមួយនឹង induced voltage E ដែលស្មើឲ្យ n d phi នៅលើ dt កើតមានដែលនេះគឺជា principle នៃការ apply ទៅលើ DC generator
dương miên mũi prai tiết đểប្រើជាមួយនឹង Faraday law ដែរគឺតាក់ទងជាមួយនឹង AC machine ខាងលើមិញគឺតាក់ទងជាមួយនឹង DC សម្រាប់ AC machine គឺយើងនឹងមានជាមួយនឹង magnetic flux ដែលមាននៅខាងក្នុង core ដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ AC machine វាគឺជា waveform sinusoidal ដែលបំលាស់ដូរនៃ flux ធៀបជាមួយនឹងរយៈពេល t ដែរទើបវាអាច induce បង្កើតជាមួយនឹងតង់ស្យុងដូចគ្នាអញ្ចឹងអ្វីដែលជាចំណុចសំខាន់នៅក្នុងមេរៀនបន្ទាប់នេះវាគឺជាយើងនឹងមើលលម្អិតគឺតាក់ទងជាមួយនឹង DC machine ដែលនៅក្នុង DC machine នេះគឺយើងនឹងមើលទាំង motor ហើយនឹងយើងមើលទាំង generator រួមគ្នាដែលចំណុចសំខាន់យើងនឹងជជែកគ្នាគឺទី1តាក់ទងជាមួយនឹង constructional detail បង្គុំលម្អិតនៃ machine DC ដែលនៅក្នុងនោះគឺយើងនឹងប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង Fermi law ដែលបង្ហាញតាក់ទងជាមួយនឹង direction នៃការបង្កើតជាមួយនឹងចរន្តនៅពេលនោះគឺយើងនិយាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង generator ហើយនៅពេលដែលយើងមើលទៅលើ direction របស់កម្លាំងឬក៏កម្លាំងបង្វិលគឺយើងនឹងមើលទៅលើ motor ដែលនៅក្នុងច្បាប់មួយនេះគឺសម្រាប់ generator គឺយើងនឹងមើលទៅលើ right hand rule សម្រាប់ motor គឺយើងមើលទៅលើ left hand rule ចប់ពីចំណុចហ្នឹងគឺយើងនឹងមើលបន្ថែមតាក់ទងជាមួយនឹងអ្វីជា slip ring ហើយអ្វីជា split ring សម្រាប់ slip ring គឺជាអ្វីដែលយើងនឹងបដោតឬក៏វានឹងកើតមានសម្រាប់តែ AC machine ដែលយើងនឹងប្រើប្រាស់សម្រាប់ AC machine ក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ DC machine ដែលយើងនឹងមើលបន្តិចទៀតនេះគឺយើងប្រើជាមួយនឹង split ring បន្ថែមពីនេះយើងមានចំណុចមួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង winding arrangement នៅក្នុង DC machine ដូចយើងដឹងហើយសម្រាប់ generator គឺយើងមានជាមួយនឹងកម្លាំង mechanic ដែលបង្កើតទៅជា electric energy ដែលការបង្កើតនៃ electric energy នេះគឺតាមរយៈ media គឺ ferromagnetic ឬក៏ iron core ដែលសម្រាប់ផ្នែកនៃ magnetic media នេះគឺយើងហៅវាជា field system ដែល field system ដូចយើងដឹងខាងលើបើសិនជា generator វាគឺជា starter គឺជា stationary ចំណែក electric energy ជាផ្នែកដែលបង្កើតជាមួយនឹងភ្លើងគឺវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជាអ្នកដែលរ៉ាប់រងជាមួយនឹងចរន្តវា carry ជាមួយនឹងចរន្តអញ្ចឹងវាគឺជា armature system
ដែលវានឹងដើរតួជា rotor នៅខាងក្នុង machine អញ្ចឹងយើងអាចនឹងមកមើលជាមួយនឹង construction របស់ DC machine បន្តិចដែលតាមរយៈនៅក្នុងវីដេអូមួយជា animation ដែលបង្ហាញតាក់ទងជាមួយនឹង construction របស់ DC machine. Discussion on different essential parts of a DC machine. Construction-wise, a DC machine has four main parts, namely field magnet, armature, commutator, and brush. Actually, a DC machine means a DC motor or a DC generator. Constructionally, both are same. If rotor of a DC machine is rotated by means of a prime mover, it produces electricity at armature. On the other hand, if electricity is supplied to the armature, the rotor of a DC machine starts rotating. In first case, where DC machine produces electricity due to rotating rotor, it acts as DC generator. In the second case, where DC machine produces rotation of rotor due to applied electricity, it acts as a DC motor. Hence, theoretically, same DC machine can be used as generator or motor. From this point of view, essentially the constructional features of both DC motor and generator are same. Anyway, let's discuss main four parts of a DC machine one by one. For that, first comes field system. The objective of a field system is to create a uniform magnetic field within which the armature rotates. This magnetic field can be created by either permanent magnet or electromagnet. Electromagnets are preferred in comparison with permanent magnets on account of their greater magnetic effects and field strength regulation, which can be achieved by controlling magnetizing current. Field magnet system consists of four main parts: yoke of frame, pole cores, pole shoes, and magnetizing coils. Yoke is generally of cylindrical shape. The yoke acts as a cover frame of machine and carries the magnetic flux produced by the poles. Since the field is stationary, there is no need to use laminated yoke for normal machine. In small machines, cast iron yokes are used because of cheapness, but yoke of a large machine is made of fabricated steel due to its high permeability. Lifting eye, feet and terminal box are welded on the outer surface of the frame. In small machines, the yoke may be of one piece, but for large machines, it is usual to employ a split yoke, the two halves being bolted together. Pole core of DC machine is usually of circular section and is used to carry the coils of insulated wires carrying the field current. Pole cores are usually not laminated and generally made of cast steel. In some cases, these pole cores are laminated and composed of electrical grade steel sheets of about 1 mm thick and insulated with each other. The pole shoes act as a support to the field coils and spread out the flux over the armature periphery more uniformly, and also being of larger cross section reduces the reluctance of the magnetic path. The pole shoes are always laminated to avoid heating and eddy current losses caused by the fluctuations in the flux distribution on the pole face due to movement of armature slots and teeth. Now let us discuss about construction of armature.
The purpose of armature is to rotate the conductors in the uniform magnetic field. It consists of coils of insulated wires wound around an iron and so arranged that electric currents are induced in these wires when the armature is rotated in a magnetic field. In addition to providing support to the armature coils, it also provides low reluctance path to the magnetic flux. The armature core is made of thin lamination of silicon steel. Each lamination is insulated from other by thin paper or thin coating of varnish. The armature is made of laminated grain-oriented silicon steel because in DC machine, armature induces alternating current, hence effect of eddy current and hysteresis should be avoided. The slots are either die cut or punched on the outer periphery of the circular core. Stamping or the keyway is located on the inner diameter. The slots are normally open type and usually placed parallel to the axis of the armature, but are also sometimes skewed at small angle to avoid vibration of teeth. The lamination stamping of armature is usually punched with holes near the shaft to give longitudinal ventilating ducts. Air is drawn in through these ducts to provide effective ventilation. For larger machines, it is not economical to punch out a complete circular stamping on sheet of silicon steel. Armature core stampings in this case are essentially built up of 4 to 8 segments of laminations that are attached to the spider by means of a dovetail joint. Now come to the commutator. The commutator is a form of rotating switch placed between the armature and the external circuit and so arranged that it will reverse the connections of the external circuit at the instant of each reversal of current in the armature coil. It is essentially of cylindrical structure and is built up of high conductivity hard-drawn copper or drop-forged copper. These segments are insulated from each other by thin layer of mica. The segments are held together by means of two V-shaped rings that fit into the V-grooves cut into the segments. Fourth essential parts of a DC machine are brushes. The function of brushes is to collect current from the commutator and supply it to external load circuit of a DC generator. In case of DC motor, brushes supply current to the commutator. The brushes are rectangular in shape and rest on the commutator. Ok, ឥឡូវមុនហ្នឹងយើងបានឃើញហើយទាក់ទងជាមួយនឹង construction របស់ DC machine តែនៅក្នុងនោះយើងបានឃើញអ្វីជា starter ដែលអ្នកទទួលរងនៅជាមួយនឹង field energy system ឬក៏ field system ហើយមួយផ្នែកទៀតវាជា rotor ដែលយើងហៅវាជា armature ដែលនៅលើ rotor ឬក៏ armature ហ្នឹងវាមានចំណុចសំខាន់មួយទៀតគឺតាក់ទងជាមួយនឹង commutator អញ្ចឹងឥឡូវយើងមកមើលជាមួយនឹង drawing ទាំងអស់គ្នានៅក្នុងនោះឧទាហរណ៍ថាប្រសិនបើខ្ញុំមាន pole 2មួយជា pole S ហើយមួយទៀតគឺជា pole N ខ្ញុំមានយោកដែលព័ទ្ធជុំវិញ
chẳng chẳng nơi không nút nơi lơ starter khi miên chỉ mùi nằng winding đè rúm đâm bay và cao chỉ mùi nằng field energy ឬក៏បង្កើតជាមួយនឹង flux នៅខាងក្នុង starter អញ្ចឹងនៅពេលនោះយើងនឹងបង្កើតបានជាមួយនឹង flux ដែលរត់នៅខាងក្នុង starter ដែលនៅក្នុងនោះយើងមានមួយផ្នែកទៀតដែលយើងហៅវាជា rotor ឬក៏មិញគឺយើងហៅវាជា armature ដែលរូបរាងនៃ armature នេះគឺដូចយើងបានឃើញវាមានទម្រង់ដូចជាកងដែលយើងបានកាត់វាជាកងដើម្បីអីយើងកាត់វាទម្រង់បែបនេះដើម្បីយកមករុំជាមួយនឹង conductor នៅចន្លោះខាងហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាទទួលបានជាមួយនឹង flux ហើយចន្លោះរវាង starter ជាមួយនឹង rotor គឺយើងមាន air gap នៅចន្លោះហ្នឹងអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងឃើញអំបញ្ញមិញនេះគឺចំណុចទាំងពីរខាងនេះគឺជាpole របស់ machine យើងមាន2 pole ខាងក្នុងនេះគឺ pole N ហើយនិង pole S ហើយផ្នែកខាងលើនេះវាគឺជាយោកហើយចំណុចកណ្ដាលវាគឺជា rotor ដែល rotor នេះវានឹងវិលនៅខាងក្នុង machine នេះហើយ construction មួយផ្នែកទៀតរបស់ machine នេះគឺទាក់ទងជាមួយនឹង coil ដែលយកមករុំនៅខាងលើខាងក្នុង rotor អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថានៅកន្លែងនេះគឺខ្ញុំមាន coil មួយហើយមួយផ្នែកទៀតដែលឆ្លុះគ្នានេះគឺខ្ញុំមាន coil មួយទៀតដែល coil មួយគឺជា coil ដែលខ្ញុំឲ្យចរន្តរត់ទៅខាងក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំដៅហើយមួយផ្នែកទៀតគឺខ្វែងមានន័យថាមួយជាចរន្តចូលហើយមួយទៀតជាចរន្តចេញអញ្ចឹងមានន័យថា conductor វានឹងមាន conductor មួយរត់ទៅហើយមាន conductor មួយទៀតគឺរត់ត្រឡប់មកវិញបើសិនជាខ្ញុំគូបំបែកនៃរូបហ្នឹងចេញមកវិញគឺខ្ញុំមាន pole បន្ទាប់មកខ្ញុំមានខ្សែតែមួយចូលមួយចេញមួយចូលដែលខ្ញុំដៅវាអញ្ចឹងខ្សែហ្នឹងគឺជា conductor ដែលរត់ទៅហើយវានឹងត្រឡប់មកវិញនៅក្នុងទិសដៅហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកគឺវានឹងចាប់ជាប់ទៅជាមួយនឹងលោតអញ្ចឹងមានន័យថាមួយគឺទិសដៅចូលហើយមួយទៀតគឺទិសដៅចេញមកវិញដែលការដែលវិលត្រឡប់មកវិញនៃខ្សែនៅកន្លែងនេះគឺយើងហៅវាជា overhang ហើយការវិលទៅមកនេះគឺវាស្ថិតនៅក្នុងការវិលជាមួយនឹងមួយជុំ one turn ដែលនៅក្នុងនោះគឺយើងប្រើជាមួយនឹង conductor 2វិលទៅវិលមកហើយយើងចាប់ជាប់វាចូលគ្នានៅក្នុងការមើលជាមួយនឹងទិសដៅនៃ magnetic field ចរន្តហើយនឹង direction របស់
rotation ការបង្វិលនោះគឺយើងមើលទៅលើអីគេគឺយើងមើលទៅលើច្បាប់មួយដែលយើងហៅជា Fleming right ក្នុងករណីនេះគឺខ្ញុំប្រើ right hand rule បើសិនបើវាជា right hand rule អញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនបើខ្ញុំមាននេះគឺជាទិសដៅរបស់ magnetic field ហើយមួយទៀតគឺជាទិសដៅរបស់កម្លាំងនិងមួយចំណុចទៀតគឺជាទិសដៅរបស់ចរន្តដែលវាស្ថិតឈរនៅជាអ3គឺអ x y ហើយនឹង z អញ្ចឹងក្នុងករណីបើសិនបើចរន្តគឺវាមានទិសដៅបែបហ្នឹងគឺមានន័យថាមួយផ្នែកនេះគឺជាចូលមួយចេញអញ្ចឹងមានន័យថាចរន្តគឺមួយគឺរត់ចូលនៅកន្លែងនេះហើយចរន្តមួយទៀតគឺរត់ចេញនៅតាមទិសដៅមួយនេះមួយចូលគឺមួយទៀតគឺត្រឡប់មកចេញវិញអញ្ចឹងមានន័យថាចរន្តគឺរត់នៅខាងក្នុងប៉ូលគឺរត់បែបនេះគឺនៅប៉ូល n ហើយនេះគឺប៉ូល s ហើយចលនានៃ rotor ដែលវិលនៅខាងក្នុងនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងការវិលនៅក្នុងទម្រង់បែបនេះចំណែកឯដែន electric field ដែលរត់នៅខាងក្នុងហ្នឹង field ឬក៏ជា flux ដែលរត់នៅខាងក្នុងហ្នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងទិសដៅមួយនេះតាមទម្រង់អ្វីដែលយើងបានមើលនៅខាងក្នុងនេះគឺ right hand rule អញ្ចឹងបើសិនជាយើងត្រឡប់មកនៅក្នុងរូបនៃ machine នេះយើងវិញបើសិនបើយើងមានផ្នែកនេះ conductor 2នេះដូចអ្វីដែលខ្ញុំគូនឹងអញ្ចឹងគឺមួយផ្នែកគឺវារត់ទៅហើយបន្ទាប់មកគឺវារត់ត្រឡប់មកវិញនៅខាងក្នុងនៃ rotor ហ្នឹងអញ្ចឹងចរន្តគឺវានឹងរត់ដូចតែខានបង្ហាញមិញគឺវានឹងរត់នៅក្នុងទិសដៅមួយនេះហើយវានឹងរត់ត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងការបង្វិលនៃ rotor គឺនៅក្នុងទិសដៅមួយនេះអញ្ចឹងបើវាបង្វិលនៅក្នុងទិសដៅបែបនេះគឺនៅខាងនេះគឺបង្វិលបែបនេះហើយ n នឹងបង្វិលឡើងទៅលើវិញជា cycle ចំណែកឯ flux ដែលរត់គឺស្ថិតនៅក្នុងទិសដៅមួយនេះជា flux ដែលរត់នៅខាងក្នុង starter នៅក្នុងជាទិសដៅរបស់ field energy ដែលរត់តាមរយៈ Fleming right hand rule អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងងាយស្រួលយល់ជាមួយនឹង working principle ដំណើរការនៃការបង្វិលទិសដៅជាមួយក៏ដូចជាជាមួយនឹងចរន្តហើយសួរថាតើយើងអាចទទួលបានចរន្តនៅក្នុងន័យជា generator យើងអាចទទួលបានចរន្តមកវិញតាមទម្រង់បែបណានៅក្នុងទិសដៅបែបម៉េចហើយអ្វីជាលក្ខណៈពិសេសដែល DC machine អាចបង្កើតបានជាមួយនឹងចរន្ត DC បានតាមរយៈនៅ commutator ដែលយើងប្រើ split ring យកមកប្រើសម្រាប់ DC machine អញ្ចឹងយើងនឹងមើលជាមួយនឹង animation នេះទាំងអស់គ្នា
Hi and welcome back to my YouTube channel. Have you ever wondered how DC generator works? And what are the basic parts of a DC generator? This video will give you the answers to these questions. We will start with the basic parts of the elementary DC generator. As you can see, the configuration of DC generator is pretty simple. The stator is a fixed part of the DC generator. The stator consists of permanent magnets, 2 of them north and south poles, which is placed to fit around the rotor. The main function of the stator is to provide the magnetic fields through which the rotor or armature coil is rotated. Armature loop are generally placed in slots of armature core. The armature coil is formed by connecting several loops in the series. Armature winding is formed by connecting several coils in series. The armature loop cuts the magnetic field, due to which an electromotive force, EMF, is induced in it. The split ring is a movable device used for reversing the polarity of the current. It's made of copper. The ring is divided through the middle into 2 parts. We must use the split ring to achieve single direction of current. The brushes are made of carbon. These are rectangular block-shaped. The only function of these carbon brushes of DC generator is to collect current from commutator segments. A galvanometer is an analog electromechanical actuator that produces a rotary deflection of some type of pointer in response to electric current. So how does the DC generator work? Firstly, we don't want that current direction to change. We want it to remain the same at all times. Let's say in this direction. So, how do we do that? Now, to make sure that the current direction remains the same, what we require is that these brushes constantly keep changing contacts between these wires for each half of rotation. So if the current flows in this way, in this position, this brush must be connected to this wire. So current flows like this and comes out. But when the coil rotates, you can see that when the coil comes to this position, the direction of the current changes. If we want to keep the current in the same direction, we must this brush to be in contact with this wire. Right. And then again, when the coil comes to this position, again the direction of the current changes, and again we want this brush to come in contact with this wire. Probably we already learned that. For every half rotation we must change contacts between brushes and wires. But how do we make this process happen automatically? We can automate this process by adding split rings. Split rings, as the name suggests, is a ring that is split in between, giving 2 half rings with the same gap in between. Now let's see how the split rings automatically change contact for every half a rotation. So right now this brush is in contact with this half part of the split ring, violet color. When the coil rotates and comes to this position, the direction of the current changes, and this brush now is in contact with the other half part of the split ring, pink color. This arrangement provides that current flows in the same direction. Again, as the coil comes to this position, finishing another half a rotation, you can see that this is only changed contact. Brush is in contact again with the violet color half part of split ring. In this way, the DC generator is built, where the current only flows in one direction through any external circuit, and in this arrangement, with brushes and split rings, which helps us to automatically change contacts, we call them commutators. So split rings act like commutators. The next thing we must mention, that it's really important for working principle of DC generator, is how can we determine the direction of the current, magnetic field and force. To determine all this, we must use Fleming's right-hand rule. So we will explain how can we use Fleming's right-hand rule. As you can see, the rotation of the coil is clockwise, and the force acting on part of the coil AB pushing that part of the coil upwards. So to know the direction of the induced current, we apply the Fleming's right-hand rule. How do we do that? We place our right hand so that the thumb points up, showing the direction of the force. The index finger or the finger pointing in direction of the magnetic field from north to south pole, and middle finger will point in the direction of the induced current, which is in our case from A to B. Similarly, to find the induced current in a part of the coil CD, we again use Fleming's right-hand rule. So the rotation of the coil is clockwise, and the force acting on part of the coil CD pushing that part of the coil downwards. The thumb points down, indicating the direction of the force,
indexed finger, or for the finger pointing in direction of the magnetic field from north to south, and the middle finger will point in the direction of the induced current, which is in this case from C to D. So to conclude, the induced current follows the path ABCD of the coil. The effect of the split ring commutator in DC generators is to ensure that the induced EMF is always in one direction. We can see that in this graph, where V represents the amount of induced EMF and T represents time. You will notice in the graph how the sine wave changes with rotational speed of the coil. The coil in this case has clockwise rotation. Increased rotational speed of the coil increases the amount of induced EMF. The induced EMF has a positive sign. Also, you see the example how the sine wave changes with rotational speed of the coil, when the coil is rotating counterclockwise. Again, the increased rotational speed of the coil increases the amount of induced EMF. In this case, the induced EMF has a negative sign. To conclude, អូខេអំបញ្ញមិញនេះគឺយើងបានឃើញហើយតាក់ទងជាមួយនឹងដំណើរការនៃម៉ាស៊ីនដែលនៅក្នុងនោះដើម្បីអាចឲ្យយើងបង្កើតបានជាមួយនឹងចរន្ត DC បានគឺសម្រាប់ DC machine គឺយើងប្រើជាមួយនឹង split ring ដែល split ring គឺជាការបង្កើតឡើងតាមរយៈកងមួយដែលកងនេះគឺយើងបានបែងចែកវាចេញជាពីរដែលខណ្ឌគ្នាតាមរយៈ material insulation មួយដែលយើងហៅជា Isolon គឺឈ្មោះវាយើងហៅវាជា mica អញ្ចឹងមួយផ្នែកហ្នឹងគឺជា mica ដើម្បីខណ្ឌកុំឲ្យមួយផ្នែកខាងឆ្វេងនិងខាងស្ដាំវាមានទំនាក់ទំនងជាមួយគ្នាអញ្ចឹងខ្សែដែលយើងរុំហើយយើងនឹងយកវាមក connect មួយចំហៀងម្នាក់គឺមួយផ្នែកគឺ connect មកខាងនេះហើយមួយផ្នែកទៀតគឺយើងនឹងយកវាមក connect នៅផ្នែកខាងនេះបន្ទាប់មកយើងមាន component មួយទៀតដែលយើងហៅវាជា brush ដែលជាទៅវាបង្កើតឡើងដោយកាបោនឬក៏យើងហៅជាទូទៅគឺខ្ជូងដែលយើងដាក់នៅកន្លែងនេះដើម្បីអីដើម្បីឲ្យវាចម្លងជាមួយនឹងចរន្តអញ្ចឹងមួយផ្នែកខាងនេះគឺយើងនឹងចាប់ភ្ជាប់ដែលម្ខាងវាគឺជាប៉ូលបូកហើយនឹងម្ខាងទៀតគឺជាប៉ូលដកឧទាហរណ៍ថាកន្លែងនេះគឺជាដកហើយនេះគឺបូកយើងដឹងហើយប៉ូលដកគឺជា S ប៉ូលហើយនឹងប៉ូលបូកគឺជា N ប៉ូលអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អំបញ្ញមិញអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងហៅវាគឺជា brush ដូចតែនៅក្នុង animation ខាងដើមដែលបានបង្ហាញហើយទម្រង់នៃ ring បែបនេះយើងហៅវាគឺជា split ring ដែលនៅក្នុងនោះឧទាហរណ៍ថាមួយផ្នែកចំហៀងខាងនេះគឺវាគឺជាខ្ញុំតាំងវាដោយមិត្តសញ្ញា A ហើយផ្នែកខាងនេះគឺតាំងដោយ B អញ្ចឹងចុងនៃខ្សែគឺកន្លែងនេះគឺជា A ទូចហើយចុងកន្លែងនេះគឺជា B ទូចហើយប៉ូលដែលជា brush ដែលយើងចាប់ភ្ជាប់នៅលើ ring ហ្នឹងគឺ
មាន2គឺ B1 ហើយនឹង B2 ដែលយើងនឹងចាប់ fix នៅក្នុងទីតាំង theme មួយដូចនៅក្នុង animation ដែលយើងបានបង្ហាញអញ្ចឹងនេះនៅក្នុងករណីបើសិនបើយើងមានជាមួយនឹង coil តែមួយហើយយើង split នៃ ring ហ្នឹងចេញជា2បង្គំបែបនេះនៅពេលដែលយើងឃើញអំបញ្ញមិញនោះវានឹងបង្កើតបានទៅជាចរន្ត DC ដែលរត់ចេញមកផ្នែកខាងក្រៅនៅពេលដែលយើងចាប់វាស់ហើយមានការបង្វិលនៃកម្លាំង mechanic នៅខាងក្នុង rotor ហើយការបង្វិលនៃ split ring ហើយនឹង brush នៅចំណុចខាងក្នុងហ្នឹងវាបានដំណើរការហាក់បីដូចជា rectifier អញ្ចឹងយើងដឹងហើយ rectifier circuit វាគឺជា circuit មួយដែលបំលែងពីតង់ចុងឬក៏ចរន្ត AC ទៅជា DC នៅក្នុងករណីហ្នឹងដែរបើសិនបើយើងមាន coil ដែលរុំនៅខាងក្នុងហ្នឹងមិនមែនជា conductor 2ឬក៏មួយជុំទេយើងនឹងរុំជាមួយនឹង coil ដែលមានច្រើនជុំបើសិនជាយើងរុំជាមួយនឹង coil ដែលមានច្រើនជុំអញ្ចឹង split ring វានឹងមានការបែងចែកទៅតាមកฎដែលយើងនឹងឃើញទៀតចឹងមានន័យថាខ្ញុំអាចនឹង split នៅកន្លែងនេះវាគឺជាមីកាខ្ញុំនឹង split នៅកន្លែងនេះហើយខ្ញុំនឹង split នៅកន្លែងនេះហើយខ្ញុំអាចនឹង split នៅកន្លែងនេះទៀតប្រសិនបើ turn ចំនួនជុំអាចនឹងកើនឡើងបន្ថែមហើយបើកាន់តែបន្ថែមជានឹងទៀតគឺយើងនឹង split អង្កត់នៅខាងក្នុងនេះឲ្យកាន់តែទូចដែលនៅក្នុងនោះយើងដឹងហើយគឺវាគឺជាមីកាវាគឺជា E salon ដែលខាន់ពី copper កន្លែងនេះវាគឺជា copper វាជាទង់ដែងកុំឲ្យមានការឆ្លងពីចំណុចមួយទៅចំណុចមួយអញ្ចឹងជុំដែលបាន coil ដែលបានរុំហ្នឹងគឺយើងនឹងចាប់ជាប់ចូលទៅក្នុងប្រឡោះនៃ split ring ហ្នឹងឥឡូវយើងអាចមកមើលជាមួយនឹងដំណើរការនៅទេបងឥឡូវយើងមកមើលតកតងជាមួយនឹងថាតើដំណើរការវាជា generator ហ្នឹងវាមានទម្រង់បានបែបម៉េចគឺជា generator action នៅក្នុងនោះយើងដឹងហើយ field system គឺត្រូវបានកើត flux មួយដែល stationary ហើយនៅក្នុងនោះគឺ armature វាគឺជា rotor ដែល armature គឺត្រូវបានយកខ្សែ យកមករុំនៅតាមចន្លោះនៃ armature ហ្នឹងដែល armature នេះគឺវានឹង rotate តាមរយៈ frame mover គ
គឺជាកម្លាំង mechanic ឬក៏ជាកម្លាំងមួយដែលភ្ញួចឲ្យវាវិលនៅក្នុងនោះគឺយើងដឹងហើយការប្រើប្រាស់ទិសដៅដើម្បីកំណត់នៅទិសដៅនៃចរន្តទិសដៅនៃមុំរបស់ rotor ដែលវិលក៏ដូចជាទិសដៅនៃ field គឺយើងប្រើជាមួយនឹងច្បាប់នៃ Fleming Right hand rule ក្នុងករណីប្រសិនបើវាជា generator ដែលនៅក្នុងនោះយើងដឹងហើយដំបូងឡើយខ្សែដែលយើងយកមករុំនោះគឺវាគឺជាទិសដៅនៃចរន្តដែលរត់ចូលហើយមួយទៀតចុងនៃខ្សែគឺជាខ្សែដែលរត់ចេញមកខាងក្រៅវិញមានន័យថាខ្ញុំអាចតាំងនៅខាងក្នុងហ្នឹងវាហាក់បីដូចជាព្រួញមួយអញ្ចឹងដែលរត់ចូលទៅខាងក្នុងវាគឺជាចំណុចដែលដតចំណុចដិតហើយចំណុចដែលចេញវាគឺជាចំណុចដែលខ្វែងវាគឺជាទិសដៅ direction របស់ចរន្តដោយសាររូបខាងក្នុងនេះគឺយើងមើលទៅលើ 2D អញ្ចឹងចរន្តគឺត្រូវបានបង្កើតនៅខាងក្នុង conductor A ហើយនឹង B គឺយើងឃើញហ្នឹង conductor នៅកន្លែងនេះគឺខ្ញុំតាំងមួយផ្នែកគឺជា conductor A ហើយខ្សែដែលត្រឡប់មកវិញវាគឺជា conductor B តែនៅក្នុងនោះបើសិនជាយើងមើលទៅលើ conductor A សម្រាប់ conductor A វាត្រូវបានភ្ជាប់ទៅ segment អង្កត់ដែលយើងបានខាន់នៅខាងក្នុង split ring មិញគឺ A ទូចដូចនៅក្នុងរូបមិញហ្នឹងគឺយើងភ្ជាប់វានៅចំណុចនៅកន្លែងនេះ A ទូចហើយសម្រាប់ split ring នៅផ្នែក A ទូចនេះគឺវាជា pole N ដែលខ្ញុំសេកន្លែងនេះគឺ pole N ចំណែកឯនៅក្នុងខ្សែដែលត្រឡប់មកវិញគឺជាខ្សែ B វាគឺជា S pole អញ្ចឹងវាគឺជាខ្សែ B ដែល connect ទៅអង្កត់នៃ split ring B ទូចដែលយើងឃើញនៅក្នុងរូបខាងលើមិញដែលនៅក្នុងនោះសម្រាប់នៅលើ brushless គណៈដំបូងដែលវាអត់ទាន់ចាប់ផ្ដើមវិលទេគឺ brushless នៅផ្នែក B1 វានឹង collect ជាមួយនឹងចរន្តដែលចេញមកពីខ្សែ A ចំណែកឯនៅ B2 វាជាអ្នក collect ចរន្តពីខាង B ហើយនេះគឺ B2 ចេញពី B2 ហើយវាដើរតួគឺជា S pole ហើយខាង B1 គឺជា N pole អញ្ចឹងខ្ញុំអាចសរសេរបន្ថែមនៅកន្លែងនេះគឺ N pole ដែលវាគឺជា pole បូកដែលចេញមកពី brushless B1 ដែល collect the current
ពី conductor A ហើយនៅ S pole ដងគឺស្ថិតនៅក្នុង B2 គឺ collecting the current ពី conductor B បន្ទាប់មក rotor ចាប់ដើមធ្វើការបង្វិលហើយនៅពេលដែលវាបង្វិលមួយជុំបង្វិលបានកន្លះជុំមានន័យថា after 180 degree rotation គឺ after 180 degree rotation នៅពេលនោះយើងឃើញថាខ្សែ A ហើយនិងខ្សែ B វាចាប់ផ្ដើមដូរទិសដៅនៃប៉ូលគឺយើងឃើញថាគណៈដំបូងខ្សែ A គឺវារងជាមួយនឹងទិសដៅនៃប៉ូល N ហើយខ្សែ B គឺប៉ូល S ក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាវិលបាន180 degree គឺ A គឺ under influence of S pole វិញហើយ B is under influence of N pole វិញដែលនៅក្នុងនោះនៅពេលដែលយើងមើលទៅលើ brushless ជាខ្ជូងដែលយើងចាប់ភ្ជាប់នៅលើ split ring វិញវាក៏បានធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរដូចគ្នាដែល split ring B1 ហើយនិង B2 នេះគឺវាអត់ដូរទិសដៅទេប៉ុន្តែអ្វីដែលវាដូរគឺការទទួលចរន្តពីខាងណាមកវិញអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលនោះគឺខ្សែ A នេះដែលចុងខ្សែវាគឺរត់មកចាប់ភ្ជាប់នៅកន្លែង splitting គឺជា A ទូចគឺនឹង connect ទៅ split ring ដែល B2 collect ចរន្តហើយសម្រាប់ខ្សែ B វិញគឺ B នេះគឺវានឹង connect ទៅ split ring ដែរគឺវានឹង connect នៅរក្សានៅដដែលក៏ប៉ុន្តែវាគឺជា B1 ជាអ្នក collect current វិញម្ដងគឺដំបូង B1 ជាអ្នក collect ចរន្តចេញពី A បន្ទាប់មក B2 គឺអ្នក collect ចរន្តពី B ក៏ប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីវាវិលបាន180 degree គឺ B2 អ្នក connect ចរន្តពី conductor A ហើយ B1 គឺអ្នក connect ចរន្តពី B វិញម្ដងអញ្ចឹងហើយទើបយើងឃើញថាដោយមិនមានការផ្លាស់ប្ដូរនៃប៉ូលនៃចរន្តគឺទើបចរន្តដែលចេញមកគឺវាជាចរន្ត DC ដែលយើងឃើញដូចក្នុងរូបនេះអញ្ចឹងដែលនេះគឺជាដំណើរការរបស់ DC generator